Iya tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Aku endang sigi tetap datai becherita merindang kita ngena cherita ke endang udah bisi disediaka aku ditu. Tang sebedau nerus ngagai cherita kitai ke ka dikenataika aku ke sekali tu peninga, aku bisi jaku padah mimit laban ngambika kita enda nanya pia ku aku. Laban enti ditanya enda maku ulih nyaut kita siko-siko nyamai aku nyaut ngena chara beketo. Laban pagi tadi lebuh aku ke becherita nusi ke kita cherita Gisang tak mekang nai empai entu chukup setengah jam. Line kami ditu tak putus tak naka nya nyadi aku enggai madam ke terus. Terus ka aku aja benung upload ngagai YouTube enta deh. Aa nya kebuah iya tak putus naka nya. Nyadi enda ulih de sambung agi. Nyadi taja pia aku nguji ka nembo ke sambung iya ba tusun ke ditinggal ka aku nya enti bisi hari. Enti ku nadai hari nyadi ba tusun ke baru ka datai aku. Meri panjai agi nukal iya ke mekang-mekang tadi ngumba endar ga. Lalu empai ambih nya udah putus line kami ditu. Nya kebuah aku te tak tejangal ngetu enda temu tunga. Yah nya nadai ngachau baru ka seminit kena aku madah ke kita. Endang selalu sigi seminit meh endur aku ngepun ke dulu enda pia eh. Au nyadi peninga. Penatai aku ke sekali tu ka nampung ke kita cherita kasau ba tusun ke 28. Nyadi tusun ke 27 cherita kasau leka ka aku naka. Bala sida ari tuai rumah Prada iya tu meh nyadi ketuai kayau. Manuk sabung iya ubung enggau duyan bisi menggau dia. Pia mega orang ke bebini ba menua sida nya iya nya bala enggau kisan. Kenu ko cherita. Bala enggau kisan tu udah ngemai sida semenua iya din. Iya ke ka enggau nyerang ngagai rumah sida Kasau laban ninga cherita ke tusi bala enggau kisan tu nyadi bisi mega ka enggau sida iya ukai kediri nyau begulai enggau orang ke ba rumah Prada. Enti nitih ke iya. Bemunsuh sida tu deh apai indai bala enggau apai enggau bala sida apai kisan nya deh enggau bala sida perada tu ukai sama tu sida bala tu iban deh tu tang melaban ngait ke bala udah jadi enggau sida serumah nya seduai kisan tu. Nyadi ingat kita suba bala nama bini iya Chela orang ke ba rumah perada dia. Nyadi kisan nama bini iya Sudum nya seduai tu bela nangkup. Indu ke ba rumah nya. Seduai tu ukai serumah, tang meh indu enggau seduai jadi orang rumah nya. Nya enda nemu bekeni ku sida tu ulih jadi suba. Anang-anang maya ke ngayau sida naban ke tu udah nya sida nyepulai kin. Angka pia kini. Enti nitih ke ukai tau bekaban orang tu deh, munsuh. Ha? Tang kati ku enggau udah nasib ka bekenya. Nyadi maya nya mayuh meh bala sida bala serumah, bala sida kisan serumah bisi enggau ke iya nyau begulai enggau bala sida perada. Ya, senang ati sida iya. Maya sida iya ke bejalai nuju ngagai rumah sida Kasau laban perau sida iya ditinggal ke enda jauh ari ili nya tadi. Nya munyi ku kitai tu tadi. Sida ari tarang bulan meda jelu ke balat enda tak bejelangkit engkechit-engkechit sebelah puchuk kayu kiba kanan ba mua belakang endang bisi magang-magang dep peda. Jelu nya ga besai amat iya dep peda ngah tarang bulan nyamai deh malik puchuk kayu meda pemesai peda laban tarang bulan amat deh. Ari nya kenu ko sida iya andal enda ati enti nyema pulai ila udah mujur ngalah ke rumah sida kasau. Ka sida tu. Nyumpit jelu nya pia deh ko nya. Nyadi nama deh maya nya sida tu tadi. Kenu ko cherita enda meh ngira ka nyumpit maya nya laban dikira sida jelu nya bisi belama-lama. Tang utai ke nyelai sebedau sida ke ngenatai kediri ngagai rumah sida kasau nyau semak amat. Dia mejelu ke besai amat dipeda sida iya tak matah ke dan kayu tetikau ke kebaruh mimit da ka kena tuai rumah perada. Ha enti kena iya dep pelaba ke tingang kayu nya huh enda iya entu tan ne besai diri dan kayu ke dipatah ke jelu nya. Ari nya kenu ko cherita alit ne ati sida iya. Nama jelu nya baka ka ngelaban kitai pia deh ko tuai rumah perada nya. Kati ko enda sigi amat ka ngelaban jelu nya. Laban jelu tu endang sigi mangah jelu nya. Ari nya enda entu alit enda entu irau endar enda sida nemu sapa jelu nya. Tang sida iya sigi nemu jelu tu sigi mangah. Deh pelaba sida endang sigi jelu enturun laban. Nadai jelu bukai ke ngemangah nya deh. Enti sida munsang nadai mesai nya, munsang tu mit. Nya sigi enturun merejang kini utai ke mesai nya tang dagih sida sigi enturun laban nya jelu nya tak mangah. Nyadi dipajak sida iya pejalai nadai beduli ke jelu nya ke udah matah ke dan kayu mambuk ngagai sida iya tadi nya. Tang dipajak sida iya pejalai. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu. Sida tu ke majak ke pejalai nuju ngagai rumah sida kasau kin. Nyadi diatu kitai nyau ngenang bala sida kasau serumah. Nyadi sida kasau serumah tu endang semampai besedia belama-lama pengudah kasau ke bisi mimpi suba. Nadai ilap sida iya. Kati ku enda ngering diri laban bala ke bukai nya udah nadai magang deh. Ka sida iya aja ke ba nanga sungai nya mega agi bisi. Iya ke ba ulu sungai ba ni deh nya ketegal ke beserara enggau kasau. Iya ke agi idup menguk oh menguk ga ipang gima. Oh Ipang Gima nya, nya ke agi idup begulai enggau sida Kasau. Nah, Ipang enggau Gima. Nyadi suba empat iko sida iya, Mengguk enggau Ungkap nya udah mati. Tang Kasau agi ingat anak anang ngasuh Mengguk enggau Ungkap nya lari enti ka bebalas. Nya mimpi Kasau betemu enggau Enturun. Kenu ko nya. Nyadi nama deh. Iya Mekasau tu enggau bala iya ke semampai ngipa dia. Sekali Mekasau laban tarang bulan nyamai dipeda pama orang bisi datai pama bisi senayak chelum laban nemu sida serumah endang sigi nadai bejalai malam. Pama orang datai kia sigi munsuh meh nya enda pia ku kita. Iya. Nyadi kenu ku cherita Kasau udah meda sida nya, Kasau lalu madah sida serumah. Nya nya udah datai pia deh ko nya. Nyadi Kasau kenu ku cherita enda baka ke ngelama tu, iya ngetan ke rumah dia. Sebedau munsuh niki ke rumah, Kasau endang udah manjung dulu. Ngambi munsuh nya nemu sida udah besedia angkai pekenya kini pia deka runding kasau. Enti sida enda manjung munsuh enda nemu sida udah besedia nyadi munsuh berani niki ke rumah. Tang enti sida udah manjung munsuh sigi nemu sida udah besedia enda berani niki ke rumah. Nya utai ke ba runding kasau. Tang kenu ko cherita kasau ke manjung nya tadi tak enda manjung kusung. Enda rugi. Lebuh maya kasau ke mayung dia maya meda utai ke nyau temepak aja terejun ari dan buah puchuk buah ke semak rumah sida nya dia nurun ke tanah kenu ko. Tang udah utai nya ke datai di tanah semua nya endang mensia ke ngelaban munsuh iya ke. Debai perada nya tadi. Kenu ko nya. Orang nya. Nyadi kasau pia mega lalu nurun ke tanah. Nyadi bala kasau ke bukai deh lalu ngetan ke rumah nganti. Nganti munsuh bisi niki ke rumah. Bisi laban sida iya. Nyadi kasau enda lalu merechuk ke tanah kin. Sida ke bukai enda ngetan ke bala ke ba rumah amat enggai nyadi ditinggal ke magang. Laban bala kasau enti ke dasuh rari pan anti sida iya rari. Sida nama tu nadai ngetan ke rumah. Enti orang niki tunu orang rumah enda enda ambih eh. Aa nya kebuah iya ke ba rumah ngetan ke rumah. Nyadi kasau tu lalu merejuk ke tanah. Kasau pan lalu manjung baru ngangau ke menguk enggau ungkap kenu ko. Ngemai dua iko nya ngelaban orang ke dia nya. Nyadi tekenyit Ipang enggau Gima ninga kasau tak bisi nyebut menguk enggau ungkap. Apu! Agi bisi dua iko nya pia. Pia deh ko Ipang enggau Gima ninga nya nyawa kasau ngangau. Dia meh seduai lalu berani meda nya bala iya ke kumbai mati ngelama tu. Bisi meh nya idup pia deh ko runding seduai. Seduai lalu enggau ke tanah ka ka meda meh nya. Nyadi lalu enggau kasau ngelaban orang tanah. Sekali. Datai ba tanah din. Kenu ko cherita. Orang ke bepantap ngelaban munsuh ukai kasau aja. Mayuh bala kasau nya dipeda ngelaban munsuh enta deh nya. Nyadi bala munsuh pen mayuh kati ku enda mayuh iya nya ga begulai enggau Orang ke debai bala enggau kisan kitai Iban deh ni enda mayuh. Kenu ko cherita. Nyadi sida tu ke bepantap nyau hari dini hari nyau sepagi pagi kenu ko uhh. Iya mah nyau kerebak tawas munsuh pan nyau nadai mayuh. Bisi meh nya nyau betegaring aja. Bisi meh nya ke udah putus pala kenu ko. Tang mayuh ga sida ke empai putus pala ke betegaring aja dia. Kenu ko cherita nya nama kebuah sida je bukai enda putus pala nyadi mayuh mega iya ke putus pala. Maya hari ketawas. Munsuh nyau nadai mayuh tinggal kenu ko. Meda munsuh nadai mayuh tinggal kasau pan lalu madah ngagai Ipang enggau Gima. Huh nadai munsuh nya. Tau ngetu meh seduai enti lelak. Mimit aja ke tinggal legi meh aku nemu ke tugau. Pia deh ko kasau. Nyadi kenu ko cherita Kasau palung kechet ngagai munsuh ke agi bisi tinggal dipeda dua tiga iko. Enda lama kasau ngelaban nya. Kenu ko nyadi munsuh lalu tembu magang. Munsuh ke dia. Bala iya ke dipeda enggau kasau ngelaban munsuh tadi ari tawas nadai agi. Nya mengasuh sida iya alit ati. Maya hari malam, orang nya bisi datai betul endar ga nulung kasau. Iya mari tawas, orang nya nadai dipeda. Ka semina Ipang enggau Gima ke dipeda enggau kasau begulai ba tanah nya. Iya ari tawas ngelaban munsuh dia. Nyadi kenu ko cherita mayuh ga orang ke Mati-mati depantap orang ke enda dipeda. Rebah-rebah meh nya. Tang nadai dipeda. Nya utai ke dipeda mata Ipang enggau Gima. Bisi ke enda iya kurang ari 4-5 iko orang ke rebah. Tak enda temu tunga. Enda nemu sapa ke munuh. Nya. Tang bala iya ke nulung kasau te dipeda magang nya maya hari malam bepantap ngelaban munsuh. Hari nyau tawas orang nya ke nadai dipeda. Nyadi leka kitai dulu bala sida kasau tu ke baru udah badu bepantap ngelaban munsuh ari orang ke ari rumah perada nya. Diatu kitai nyau ngenang munsuh iya ke ari rumah perada iya ke dilaban sida kasau. Nyadi bala sida kasau beratika munsuh nya nyau udah mayuh tingkil pala. Mayuh meh nya agi bisi pala. Nyadi nyau kepuas-puas sida iya berati kenu ko cherita. Dia meh sida iya tepeda ke mayuh endar bala iya ke agi bisi pala nya enda mati. Tang meh luput-luput aja lama endar nya luput deh. Nyau tawas amat hari. Nyau gerak-gerak amat nya baru sida nya angkat duduk kenu ko. Nyadi kenu ko cherita Kasau pan lalu ngkechit ka nembu sida ke angkat nya tadi. Tak benung Kasau ngkechit dia meh tang kechit mega bala enggau kisan. Ingat kita bala enggau kisan tu. Endang sigi orang ke dikelala Kasau nya. Nya. Tekenyit ati. Kasau, ukai kasau aja sida serumah mayuh ngelala nya suba deh udah dia nya meda bala enggau kisan nya bisi dia. Nya. Kati ku enda tekenyit deh. Nya ga kitai Iban ke dikelala iya nama nya tak enggau musuh datai dia. Pia deh ko runding kasau. Nyadi kenu ko cherita. Bala lalu bejaku, Hei! Anang ku nya unggal. Kini ka bebunuh kami tu datai kitu nulung dek. Dek nyuka munuh kami. Pia deh ko bala. Kasau pen tekenyit. Ninga bala nya tak madah kediri datai kia ka nulung. Nyadi apai sida bala enggau sida serumah, apai sida kisan enggau sida serumah kenu ko cherita enda munyi ninga ke bala bejako. Senurut ke aja nya. Iya kemaya kita datai ditu deh. Pia deh ko Kasau. Eii. Kati ko enda deh. Kami tu endang sigi ka nemuai kitu. Nya aku ngemai bala apai aku bedarat. Bedarat kami tu. Laban sida apai aku nya ka meda dek ninga rita dek ketegal kering ko orang. Aku tu lebuh bisi becherita enggau sida iya. Sida peka meda betul-betul kami ke datai kitu bala munsuh nya tak bisi ka. Nyerang kita kitu. Nyadi, kami nyungau pantap ngelaban nya dia. Pia deh ko. Tang enda nemu sapa bala kita iya ke nekung-nekung idung bala kami tu. Nya bala nya ke mayuh luput dipeda deh. Bisi deh tekung orang di idung engka tak ngelaban ngapa. Pia deh ko bala bejako. Nyadi kasau kenu ko cherita. Alit enda ati. Dipelaba ke kasau endang sigi orang ke datai nulung iya nya nekung idung sida nya. Nyadi bala enturun iya ke datai sigi amat sigi nya meh ke nekung idung. Nekung sida tang enda munuh laban meda sida tu ukai munsuh asal iya. Endang kitai Iban enda dibunuh tekung didung aja kenu. Nyadi ninga tak betul enda cherita disebut bala. Nyadi apai sida iya tadi lalu ngemujul ke jaku nya. Amat angat. Pia deh ko apai sida bala enggau bala ke bukai nya. Nyadi bala kami tu atai ari menua nyin endang sigi ka ngabas dik kitu ka meda dik. Enda nemu utai tu ke tau nyadi. Nasib nya nyadi maya tu kami bisi ditu. Enti enda nadai kami ditu nadai enda nemu utai ke nyadi deh. Enda ulih nulung kita. Tu laban nasib kena manah. Nyu enda enda ga dibunuh orang. Nyu luput-luput badi enti tau mati laban munsuh. Tu bai nasib agi agi ka idup. Pia deh ko sida nya tadi. Apu pia kasih amat meh kita ku jaku ka nemuai ngagai kami kitu ka ngabas kami kitu. Nyau ditekung orang di idung nasib kita enda mati. Pia deh ko. Kasau. Nyadi kenu ko cherita, nyadi sida bala, sida kisan enggau apai indai sida iya ke ari rumah, ari menua sida entadi. Nasib ne siko nadai meh sida mati, tak ditekung orang didung memagang, dajal orang ne. Nyadi sida lalu niki ke rumah. Nya baru sida becherita. Nyadi udah jenuh cherita, udah mujur, nya baru sida ngangau bala sida ke dasuh rari tadi. Nyu bisi dia magang. Nyadi nama deh mujur cherita sedia pandai enda bala enggau kisan nya ngepun kerandau ngambi bala sida kasau nya enda nemu sida nya ke munsuh. Nyadi kenu ko cherita nyu manah randau sida dia nyu udah bekelala amat enggau kasau au. Dek tu ku orang ke nama kasau ke tusi aki ini iya ke kering berani bansa kitai Iban. Pia deh ko apai sida bala nya deh, apai sida Kisan. Eh dini bisi kering, dini bisi berani. Semadi meh tu orang ke ngachau kitai kitu ka peda kitai ngering diri. Pia deh ko kasau. Enti mungkang ke ngachau orang nadai aku tu deh enda ulih. Ti orang datai kitu lapa deh enggai kitai enda kitai ngering kediri empu. Pia deh ko Kasau. Uhh nemu enda di angat igat pia deh ko sida iya. Rita deh tak ambih menua nemu disebut ke nama Kasau tak ari apai indai kami suba tak nemu magang. Pia deh ko nya. Peda kita. Rita sida tu sapa enda ngemai sedangka apai indai sida nya jauh tuai da kasau. Baka ni ku sida tau nemu rita kasau datai dia. Nya dia kitai alit enda ati ba utai tu ke nyadi deh. Laban angka sebedau apai indai sida mati bisi pengayau ke bukai meh becherita ke nya pia ke ni. Laban maya kasau ke udah berengkah tegal kering suba kasau tu enda ngetu ngayau deh. Angka nya rita nya bangat ditemu orang. Nyadi randau sida udah mujur, sida tu pan udah nemu dia endur kasau kenu ko cherita. Nyadi bemalam sida dia endang randau udah chukup manah. Udah nya berapa hari sida dia lalu madah kediri pulai. Nyadi sida tu madah kediri pulai bedarat. Laban menua sida apai bala tu dulu din deh. Nyadi perau sida kena sida tadi tinggal dili. Nya iya. Bekeni ku nya. Nya laban sida enggai pulai kili enti pulai kili temu orang sida iya. Ari nya sida tu tau bedarat pulai ke ulu kenu ko madah kediri pulai. Udah sida madah kediri pulai iya mari malam nya baru sida iya tau mulai ke nempu kili mansa rumah sida kasau nya lalu ngagai perau kin. Datai ba perau sida iya malam nyinting ari ke malam ga endur ngayuh ke perau mansa pendai sida kasau enggai ketemu. Nyadi sepemanjai jalai sida iya. Ukai semanjai jalai, semanjai sida ke merau. Kenu ko cherita. Sida tu tadi bekenang ke pengering enggau penegal kasau nya. Ukai tak sebarang. Amat munyi ko utai ke tusi orang. Rita ke datai ba kitai. Dek meda pemayuh bala kitai. Enda telaban ke sida kasau tu. Pia deh ko bala kasau tu ga mayuh. Kati ku enda mayuh maya ke bepantap jelu enturun nya ke datai magang nulung kasau. Nya ke mayuh ke nekung-nekung idung sida. Nasib kitai tu enda mati dibunuh bala kasau nya neh. Anti Angat bala nya enda pintar bejaku pelaba aku tembu kasau kitai maya kitai ke berandau nya. Tang nasib angat tu pintar. Pia deh ko apai bala deh kenu ko cherita. Nyadi nama deh sida iya lalu mulai kediri. Datai sida ba menua sida iya empu din sida becherita ke penegal enggau pengering kasau amat munyi utai ke tusi orang. Tang taja pia kenu ko. Laban bala enggau kisan tu agi idup, seduai iya nya tadi enda pulai ngagai menua entua iya kin, pulai ngagai enggau sida apai iya kin. Nya laban bala sida iya bala sida Ubong sida Duyan enggau tuai rumah Prada udah mati magang enggau bala bukai ke ka bala sida enggau ngayau iya kena sigi munsuh mati magang. Nyadi iya ke debai kasau debai kisan enggau bala nya kitai Iban nya ke. Dajar orang aja kenu ko nyadi nama deh sida tu tadi laban ke nyau pulai ngagai menua sida empu bala enda pulai ngagai bini kin bendar meh bekenang ke utai ke nyadi nya. Sekali tu amat enda nyamai meh kitai laban sida iya alah meh kitai. Tang enda aku ka ngetat diri alih baka nya belama. Bisi ga maya iya lemi ila. Pia deh ko. Bala nya tadi deh agi ka ngapil bala tu. Kenu ko cherita. Nya nyadi diatu awak ke dulu. Pia deh ko iya. Nyadi nyau udah lama ga sida ke mulai kediri datai ba menua sida iya din kenu ko cherita dia meh bala tu tadi lalu berunding enggau kisan laban rumah sida bala enggau kisan enda jauh ngemai seduai aja sama meh bala ngemai kisan pulai ngagai rumah bini seduai akin. Nyudah lama tu. Enda dikenang kitai sida ke nganti bala sida ke datai tadi deh. Nyadi kenu ku cherita bala enggau kisan pan lalu mupuk merau ngayuh perau seduai beranyut kili. Datai seduai ba menua bini seduai din nyau tekenyit. Bini sida enggau orang bukai ke bisi ba rumah nya meda seduai nya agi idup bala ke bukai nadai datai. Tanya ke nya. Ni bala ke bukai ne. Hii. Nadai temu kini-kini meh nya. Angka mati pama nadai. Kami duai tu baik nasib manah ulih ngerari kediri. Pia deh ko. Nyadi kami duai tu ditangkap orang suba, tangkap bala sida kasau. Nyadi kam dua tu ulih ngelepas kediri nya kebuah lama nadai pulai dipeda kita. Dia deh ko. Seduai nya deh bala enggau kisan nya ngemula sida din madah kediri tangkap orang. Tang dini bisi tangkap kebuah lama enda pulai pulai ngagai menua apai indai seduai kin dulu. Enda berani terus pulai ngagai menua bini akia. Nyadi nama deh iya madah bala sida nya meh mati nyabak magang meh sida serumah nya. Nyadi nama bini bala enggau bini kasau chela enggau sudom kenu ko meda laki seduai agi idup amat pama meh seduai nasib meh bisi bansa Iban ke jadi nampil kami ditu. Enti nadai angka punas nyadi arap ke kitai tu ila debai Iban dua iko tu tau kering tau bediri tau tegi taja pen bala aki ini apai indai udah amih mati laban musuh laban Iban laban sida kasau enti munyi ko sida bala nya pia ila neh enti dua iko tu udah chukup tau ke bisi purih dudi hari pengila lusa. Awak ke bebalas bebunuh ke Iban ke nama Kasau nya. Pia deh ko. Enti apai sida tu enda telaban ke iya. Tu laban bisi nasib kai idup. Engka iya ulih ila deh. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita dia bini seduai tu nanya kini ke bala apai indai kita suba. Pia deh ko. Nanya Chela enggau Sudom tu nanya bala enggau Kisan. Kini ke bala apai indai laban sida iya bisi meda kis bala enggau Kisan ngemai bala ari menua sida iya ukai ne ngetu ba rumah sida peradan dulu ba. Ih enda nemu meh. Nemu idup nemu mati enda temu laban kami duai Kisan tu ditangkap orang. Enti nya bisi nasib idup. Idup ga enti nadai nasib mati tang enti iya mati lama laun bebalas meh. Tang enti iya agi idup sigi debai penyerang kiya baru meh. Pia deka bala nya. Amat enda jera ga bala tu. Nyadi meda baka nya arap ke nya agi bisi idup meh. Pia deka bini seduai iya ngambi ke kita tebalas ila. Enda patut ga. Kasau nya bangat te enda lah bunuh sida serumah nya. Nadai seput bangat simpan de benda. Pia deko nya empa peneka bini seduai bebalas tusah ati kati ku enda apai indai kaban belayan ke engka bala betunggal bala menyadi sida ambih lus nah. Semina kitai Iban ke debai kasau enggau bala nya aja enda mati peda kita. Nyadi leka kitai dulu. Sida tu ke dikemula ke kasau enggau kasau kisan enggau bala. Diatu kitai nyu ngenang sida kasau serumah. Nyadi malam nya kenu ku cherita pengudah utai nyu udah udah bala sida kisan bala sida bala nya mulai kediri. Empai entu bangat lama kasau lalu mimpi. Hiih kasau. Alah tundi. Bala enggau kisan nya deh. Seduai iya nya mengemai sida serumah nyerang kita kia. Tang kami sigi enda munuh laban agi bebasa ke laban nya bansa kita. Tang enti nya agi nyerang kita kia ila tauka agi ka ngachau kita. Nadai beampun-ampun agi deh. Sekali tu awak ka aja. Nyadi iya ke bisi mati dua tiga iko nya. Nya enda alih tagang laban menguak enggau ungkap ke meleka-meleka dipeda nya. Pia deh ko enturun nya tadi bejaku enggau kasau. Ooh nya baru kasau tu nemu bula bala enggau kisan nya. Ngumbai diri datai kia nulung laban takut dibunuh kasau. Nemu nya seduai iya ke ngemai orang nyerang kia. Nya nyadi naka medih ati kasau. Enti aku nemu enda aku ngalau enda baka enturun nya aku tu pia ku kasau. Tang laun nal iya tu madah ka aku. Lapa enggai madah sebedau nya ngambi aku tu nemu sida nya magang pia ku nya. Nyadi betul enda ga enturun ke nulung kasau nya nemu besabar eh. Enda ka munuh meda nya ke Iban. Enda iya munuh peda kita. Ukai semina kitai Iban aja bisi ati kasih. Orang ke nulung kasau pun bisi ati kasih. Enti nadai ati kasih enda iya nulung kasau ne pia ku kita. Meda ge iya. Nya munyi ku iya enti agi sekali da sida iya nya ka nguji nyerang kasau nadai bala enturun nya kasih sigi temu ka enda ngampun ka pia deh ko. Nyadi udah nya nemu meh kasau diri empu ke dikemula ka ki bala enggau kisan nya suba nya. Nyadi ila sepe enda kera laja tu lupa ke kera pia deh ko kasau. Kera angka lupa ke laja enti agi ngenatai ke empu kitu bansa ngaku sigi ku temu ka. Nadai galau-galau laban aku. Pia deh ko kasau nya. Nyadi kenu ko cherita. Dani pagi kasau tadi udah ke mimpi betemu ngan turun nya baru nemu orang nya bala enggau kisan ngemula ke iya. Nyadi bala sida ke bisi mati nya laban mengguk enggau ungkap amat bebalas meh dua iko ke udah mati tu. Nya. Nyau udah tebalas. Iya lalu madah sida serumah pasal utai ke nyadi ba mimpi iya. Udah iya madah ke nya jam madah ke aku umbas pia ku iya. Nyadi peninga au cherita kasau ba tusun ke 28 leka ke ditu. Nyadi tusun ke 29 nganti bisi hari aku nampung ke kita baru. Nyadi arap ke kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih.